Nongubenhloko ehamba nobutho kavuthela besitsho besithi ndiyazama basithatha injalo nje kuba sibeka phaa kwimizuzu masiyenze ibe lishumi linesine ibethile phaa intsimbi yakhe intsimbi yesixhenxe. Siyangena ke ukwenjenje injalo nje sikuphathele inkqubo ezolimo ngapha komboko. Ndingumakhaya wakwamzambo well ngumnqongo lo. Siyawuxoxa ke injalo nje sicebisane sakhane siphuhlisane singamafama ukhorekhayo ngoba zezona njongo ziphambili ezinto yokuba ngaba sibe kanti siyaphuhlisana siyakhana. Namhlanje ke sikunye noBhuthozamile Victor Fani akhona le nto endinganisayo right. Sikunye noBhuthozamile Victor Fani esuka phaa eZama Ukuphila Farming and Construction Cooperative. Kuye ke sobe sincokola naye sifuna uva banzi ke asiqali ke uthetha naye apha enkqubeni sobe sifuna uva banzi enzulu ke nge-co-op le yabo yabapha ke Ntabethemba okanye Rocklands I'm not sure kodwa ke uyawutsho yena bangaba baphi kodwa bakwelaa cala. Bhuti Thozamile masikubulise sethoza injalo nje ndikunike nethuba loba ubulise kumphulaphula ekhaya. Enkosi bhuti wam, molweni bhuti. Kuthozamile lo wakwafani, ndiseRocklands ngokokuhlala. Ndiyabulisa kubaphulaphuli bevukani FM. Enkosi. Nkosi kakhulu mkhulu wamani, masibulele ngexesha lakho xa sithe sabe kanti siyakukhweba ukhona khona ukuze sofundisa amafama ingakumbi ke ngalo mcimbi we-co-op. Njengomntu ke singaqala uba naye apha enkqubeni wawusele uintrodyusile wonke umcimbi we-co-op eninayo, kodwa ke ndiyafuna nje phambi koba kube kanti siyangena kweminye nje imicimbi kasixelele uba ngaba izama ukuphila le farming and construction co-op ivela phi, nayiqala nini ukuze ibe kanti isemthethweni co-op esemthethweni? Izama Ukuphila bhuti wam yaqalwa ngutata. It was 1999 ukuyiqala kwakhe. Then weza nayo till sade sayirejistarisha ngo-2011 xa sasifumene umhlaba ongathi umkhulwana. Kulapho sayirejistarisha khona yaqala ukwaziwa ke ngoku zii-governments zonke. Well yanyuka njengoko sitsho uba ngaba isuka kutata omkhulu, so icacile ke ngoku into yefemeli lena. Naqonda nani ngoba zininzi izinto beninozenza qonda uba ngaba hayi wethu lena yoba sidlalana nomhlaba hayi asiyingenanga thina, kodwa ke naqonda uba ngaba nani maniqhubekeke. Yintoni eyanikhuthazayo nikhule ningabantu okanye utata apha endlini wayesithi hayi madoda akho ndoda iyawulala apha makuvukwe kuyopetwa ntoni? Kutheni nisayibambile le nto? Nakhuthazwa yintoni? Mkhuluwa wam, mandiyithethe inyani, utata usikhulise ngayo le nto. Besixelela uba inkomo yobuthongo akekho umntu angayibona. So sikhule ke ngoku sikhula ngayo, sivuka ekuseni siyopeta phambi koba sihambe siye esikolweni. Then yaye yangena ke ngoku le nto apha kuthi ekuzini sazixelela into yoba nathi siyangena bamba ngezandla zozibini. Yeah. Alright. Well, ukusukela ngoko ke yasekwayo ngutata le ndiyayiqonda kaloku i-co-op kumele nibe kanti niliqelana noko elithile. Ukusukela emveni koba ke ngoniyibhalisile le co-op yenu, izinto zihamba njani? Abantu eniyiqale nabo yonke le nto basekhona okanye laa nto ubana bekreqa omnye afumane amadlelo aluhlaza kwindawo ethile, nisaqhuba ngolu hlobo niqale ngayo? Uzawuthi ga ngoko? Mkhuluwa, sayiqala singabantu abayi-9 but ngoku singamalungu ayi-7. Abanye aba baye bafumana amadlelo nyhani aluhlaza kwezi ndawo ke bafumene kuzo, then abanye barizayina, kodwa ngoku sishiyeke singamalungu asixhenxe. Hayi, omnye umphulaphuli uyakuzibuza okanye umfama phaa ekhaya uba ngaba izama ukuphila le speshalayiza ngantoni? Khaphetshu, zambane, ntonto. Nispeshalayiza ngantoni? Ntoni enispeshalayiza ngayo? Kahle bhuti wam, sikwi-crop, khaphetshu, izambane, butternut, bhitruthi, yonke i-crop sispeshalayiza ngayo. Then sibe neposhinanyana yomhlaba, we cannot say mkhulu but ngowelusini.
ngowelusini Mm, sinayo nelusini. mm. Ya, right, iyavakala mphulaphuli weVukani Cooperative sihleli noButhozamile kweli cala lingapha esisuka phaa izama ukuphila co-op. Injalo nje sifuna ukuva nge-co-op yabo le ipha eRocklands into yokuba ngaba imicimbi ihamba ngoluphi na uhlobo. Well, ndiyacinga xa kukho ii-co-op ezilolu hlobo ezilimayo, ngoba xa ulimileyo kumele uvunile. Niye niwadale namathuba womsebenzi. Ewe, anizuthatha abantu abazizigcina, kodwa ndiyaqonda uba ngaba okanye kwiisizini ezithile xa nivunayo nike nibathathe abantu bababini noko ikati ke isuke eziko kumakhaya athile. Niyayenza into yobumila luhlobo nike niqashe apha elalini uba ngaba hayi madoda kakhe nizoncedisa apha noko umntu aphume enento. Mkhuluwa, siyayenza loo nto leyo, siyayenza loo nto leyo. Asikwazi ukuqasha abanye abantu singaqalanga saqasha phaa elalini. Hayi, siyaqasha mkhuluwa. Mm. Injani inkxaso, injani inkxaso xa sithetha ngemakethi? Hayi, andikathethi ngeemakethi ezinkulu, ezi ndawo zinkulu, ndithetha ngalapha elalini ke ngoku. Apha elalini injani inkxaso abaninika yona aba nihlala nabo elalini? Hayi bhuti, kuyaxhaswa, Mm. kuyaxhaswa bhuti. Day by day ndilala abantu befowuna besithi sifuna oku noku, siphathele oku noku. Day by day bayaxhasa shem kangangoko. Asizuyibalekela into yozungula ichele, abantu abangalaliyo emfundeni bahleli nje bafuna umosha iinto zabantu. Anikayifumani ingxaki okanye kuthiwa hayi kula masimi wenu nali icingo liqhawuliwe kuyabiwa, iinto ezinjalo? Mingeni enjalo nikhawulelana njani nayo? Kuba mkhuluwa, ndanditshilo nakuqala ndathi thina because kukhona abantu bethu aba basebenza kuthi baya elayitini. So izinto ezikumila kunjalo azinawukwazi ukwenzeka because bayavuka mhlawumbi ngelo xesha bahambe phaa esayithini ukuhlola izinto uba zisame ngalaa ndlela bebezigqibele zingayo. So asikakabi nayo ke loo nto yoba sithi siye samoshakalelwa zizinto. Hayi, asikakabi nayo. Alright, well, masingene ke ngoku kwimicelimngeni eniye nijamelene nayo. Siyeke ke le ngoba utshilo wathi security noko si-tight. Hleze ukhona umSamaria olungileyo, ndiyaqonda uba ngaba kudala niqhuba okanye but ikhona imicelimngeni ethini, ngoba uyawuva amafama amaninzi ingakumbi anee-co-op angaba sihlutshwa ngamanzi okanye zetransport, into enjalo. Nina ningathi yeyiphi, nangona kudala niqhuba uyincoma umcimbi wemakethi, kodwa ndiyayiqonda ikhona laa nto ingumcelimngeni onotsho uba ngaba nijamelene nayo. Ngowuphi lo mcelimngeni uqondayo uba ngaba kodwa xa kunolunga apha zonke iinto zethu zingahamba mtsotso, yonke into ingarayithi? Kasiphi? Okokuqala mkhuluwa, ndiyayibulela le pati uyivezayo. Mandiqale ndibulele urhulumente wethu esiphantsi kwakhe ngokuba nyhani ke ade afake isandla kule co-op. Sikule ndawo sikuyo nje sincedwa ngulo rhulumente. Yeah. Eyona main challenge wena mkhuluwa esifeyise yona phaa, kuba lo mhlaba wethu umkhulwanyana kakhulwana, kukhona ii-portions esingakwazi ukuzibiyela, of which ke ngokuba singafumana mhlawumbi uncedo lwegrati singakhona ke ngoku uba siyi-extende le nto yethu. Then okwesibini, if ever singafumana i-shelter mhlawumbi whereby singakwazi ukuthi xa sithatha le veji yethu ilapha emasimini siyipakishe ngokwethu kwalapha kuthi esayithini, siyifake kwezi zinto zifunekayo xa siyisa kwimakethi so that iphume kwalapha kuthi i-well packed, i-well clean. Ya zonke ezo zinto zezi zinto major challenges we are facing. Yeah, iyavakala. Well, ndiyafuna ukujonga imakethi yenu imaxa endawo. Awuzuzibiza ke igama lezi venkile nizisaplayelayo, kodwa imakethi noko nikufitshane kwikomani, ikomani ineevenkile noko eziliqela. Ndiyaqonda uba nani niyayiya iproposal yenu nizifake njalo njalo. Imakethi injani kwiivenkile ezikhoyo apho kwelo cala lakukomani? Niyayifumana inkxaso koosomashishini abakhoyo? Kakhulu bhuti, kakhulu. Hayi, ndiswele imilomo yokuthetha kule pati uyibuzayo. Kakhulu ngabona abantu abasixhasayo oosomashishini balapha.
Yeah, alright, yeah, ngoba lokho into ebalulekileyo xa ulimileyo, even xa uqala i-farming, into ebalulekileyo uba ngaba imakethi uyawuthini. Siyavuya ke xa kuthe kanti imakethi niyayifumana. Mphulaphuli, nawe ke phaa ethubeni sawukunika uzibuzele apha kuSethos lo mbuzo unawo. Uya kusibamba ke kwa-072 514 5381, 072 514 5381. Uyakusishiyela nje ushicilelo lwakho lwe-voice note, kungenjalo usibambe emnxebeni. Sikhona phaa kufacebook Ezolimo @Vukani Community Radio. Sokunika ke ithuba lokuba ngaba ube kanti uyazibuzela lo mbuzo unawo. Sethos, ngabantu kudala beqhuba man, ningabacebisa bathini, ungamcebisa uthini umntu ngakumbi osakhasayo, osafikayo kulo mcimbi? Ngoba siyapenika thina xa sibona izinto zethu zingade zipope, uqonda uba heyi, le nto ingathi ndingayiyeka ngoku. Singayazi ke, ndingabuzi kuSethos uba ngaba uSethos sekule ndawo akuyo uqale phi. Mna ndibona ezam into zingapopi, ndiqonda uba hayi bona kuSethos iyapopa. Abe yena kudala uSethos le nto kudala wayiqala, mna ndiyafika. Ungamcebisa uthini umntu ophantsi kolaa xinzelelo uba ngaba le nto ayide ilunge, le nto akude kulunge? Ungamcebisa uthini umfama onjalo? Wam mandiqale kwelithi ukuze into ibe rayithi ifuna wena ube nesineke sayo, Okay. unyamezele kukubi kukuhle, but ifuna yonke le nto uyinyamezele. Mm. Emveni kokunyamezela noko uye ubone xa ujongayo into yoba at least ukunyamezela kwam kundithathe kwandibeka kule ndawo. So ipointi yokuqala mna endingayitsho kuba kumafama wonke ndingathi masinyamezeleni. Akukho lula uba ngumfama, akukho lula manyhanyhani, kodwa Mm. yonke into leyo idinga ukunyanyezelwa. Uyayazi akukho lula kwa uvuka kuwe endlini uzawuphangela, but xa uzixeleleyo ngale nto uyenzayo uye unyanzeleke into yoba mawuvuke uzame ngandlela zonke ude ube ngumfama ophume izandla. Wow, wow. Alright, ngicela undibambele njalo ke Sethos, sibaleke siye evenkileni. Ukuphulukana nomntu omthandayo kunzima kakhulu kwaye into yokugqibela okufuna kuyixhalabele yindlela yamatye omngcwabo nentlonipho. EDignity Tombstones sikholelwa ukuba intsapho nganye ifanele ukuhlonipha abathandekayo bayo ngaphandle koxinzelelo olongezelekileyo. Yiyo loo nto sinikezela ngeendlela ezohlukeneyo zokuhlawula ezilungele isimo sakho. Ungasebenzisa i-RCS neMobi Credit. Ufaka isicelo online, ufumane imvume ngokukhawuleza. Ukuya kwiintsuku ezintathu, thenga ngoku uhlawule mva ngexesha elifaneleyo. Niyakwazi ukuhlawula intlawulo ninciphise umthwalo ngokohlula ixabiso phakathi kwezihlobo okanye siyamkela itransfer kunye neleyibhayi. Sinazo indlela eziguquguqukayo kuhlahlo lwabo mali ngalunye. Akusekho malinganiselo, akusekho kulibazisa, nto nje yindlela yovelwano yokuthi uhambe kakuhle kwizihlobo zakho ngendlela yakho. Ndwendwela nayiphi na iofisi yethu okanye uode online namhlanje ku-www.dignitytombstones.co.za. Kamashumi mabini anesixhenxe imizuzu leyo ibethile phaa intsimbi yakhe, intsimbi ka-7 o'clock. Zezolimo ligama lenkqubo, sitshilo ke sathi nawe mfama siya kukunika ke ithuba lokuba ngaba uzibuzele umbuzo osemdleni kuwe, into yokuba ngaba ube uyazibuzela kuSethos uBhuthazamile, kuye ke esihleli naye kolu usuku lwanamhlanje. Besixelela ke nge-co-op yabo abayiqhubayo, esitsho ke injalo njoku into yokuba ngaba imicimbi iqhuba ngoluphi na uhlobo. Yazi khona ke i-co-op, kanye wena uyazama ukwenza i-co-op, ndiyaqonda uba ngaba namhlanje uzofumana nje ii-tips ezithile zonto yokuba ngaba mawuhambe ngoluphi na uhlobo. Uzama ukuphila farming and construction cooperative, sincokola naye kweli cala lingapha. Well, khona umphulaphula ongenileyo apha esithi yena nguba umgcina lona ezadungeni, esithi yena Ntsundu, ndicela uzundibuzele apha kubhuti lo uhleli nayo uba ngaba ikhaphetshu ingaba linesizini elinywa ngayo okanye uyakwazi ulima nje during nje unyaka lo wonke, okanye kukho isizini eliye libe kanti kumele ulima ngayo, utsho yena esezadungeni? Make simphendule Sethos. Bhuti wami, ikhaphetshu linayo isizini. Hayi, kodwa kuyafana because uyakwazi isizini yalo yile nto yoba ixesha layo liqala nini ukulinywa then liphele nini ukulinywa. Okay. So
linazo isizini elalapha ehlotyeni likhona, elasebusika likhona, so ndingayibeka olo hlobo. Okay, okay. Yeah, iyavakala. Well, ulapha kwesi sithili saseKrezani phantsi kwamasipala i-Enoch Mgijimo. Ivukani ke iphumela kwiindawo ezininzi, koo-OR Tambo siyaphumela njalo njalo. Hleze kukho amafama aphulaphuleyo kwelaa cala lingapha qonda uba ngaba xa sifuna imveliso zikaSethos, uSethos ingaba usaplayela eli cala laseKrezani, okanye xa ndifowunela ndingaphela usikisiki ndithi ihlo ndicela undiphathele izambane ngapha, uyakwazi ukundidilivarishela ngapha elusikisiki? Hayi mkhuluwa, Ah. ayongxaki leyo because of sifuna loo nto, amafama, abantu abakude bakwazi ukuzifumana ezi zinto sizityalayo. Mm. Well, ndiyayiqonda into yokuba ngaba xa ngusomabhizinesi, ngoba kaloku i-farming lena siyenza ibhizinesi ngoku, asisalimi njengoba wethu. Uba wethu babelima uba ngaba makulinywe nje apha egadini okanye makufuywe, kodwa thina siyenza uba lishishini eli. Ndiyayiqonda uba ngaba ninazo ii-plans, ninazo okanye iingcinga neminqweno nibe nazo uba ngaba emva kweminyaka ethile sifuna uzibona silapha. Kulaa game awulapha ndathi andifuni ukunika minyaka mininzi, ndisatsho nangoku andifuni ukunika minyaka mininzi. Nizibona niphi kule success sele ninayo ngoku, kodwa ndiyayiqonda uba ngaba anikafikeleli kule ndawo nifuna ufikelela kuyo. Nizibona nindawo? Tatam, sizibona, ndanditshilo kuqala ndathi siyarhalela into yoba amafama abe nendawo mhlawumbi angathi asakuyo izinto zawo, eyawube ibizwa ngathi, because siyarhalela ukuzibona siyiloo venkile inkulu ikwazi ukuthenga emafameni, ikwazi ukuthengisa izinto zamafama. Okwesibini, siyarhalela uzibona noko sikwazi uthatha abantu abatsha sibafundise ngale nto ye-farming, because xa ujonga ubona abantu abatsha bebhizi zezinto zisetyenziswayo apha ngaphandle, bebhizi bubusela. So at Yeah. least bathathe wabasondeza kule nto bafundisayo, at least bazawuba nayo laa nto, laa ntshisakalayo yoba masisebenze senze le nto ifunekayo. Ya, umaxa ke bendizowubuza kulo mcimbi uthethayo into yokuba ngaba xa amafama asakhulayo, ingakumbi ke abantu abanee-co-op okanye umntu ozimeleyo onomdla into yokuba ngaba abe kanti uzonqanqa ulwazi, anibanazo ii-training eninazo, ingakumbi zofundisa abo sele bengenile nto nje besafuna unqanqa ulwazi, okanye yinto enisayicebayo leyo? Yinto esisephezu kwayo leyo tatam, yinto esesiphezu kwayo. Siyarhalela nyhani into yoba abantu mabayibone le nto, bangene kuyo 100%. Sisayiceba, otherwise ndizawuphinde ndibuye nje ngento yoba ndizoyichaza apha kuni estudio, abantu bakwazi ukudibana nayo. Ya. Alright, njalo ke mphulaphuli, nawe ke sakubamba sobabamba ke sibave bangena besithini. Masijonge phaa kuWhatsApp wethu ungena esithini lo mphulaphuli. Right, molo. Molweni mama. Selubuza ndinengxaki malunga nekhaphetshu. Ikhaphetshu eli xa liqala ukwenza amaphekepheke amagqabi, liye libe nemingxunya. Liphinde kwakhona uba ngaba lithe lenza igaqa, lithi likhula nje elo gaqa libe ligcwala ezaa zinto zimnyama. Selubuza uba ndingenza njani na? Mamthobela. Mama Utshokela. Alright, nkosi kakhulu mama Utshokela. Umbambile Sethos? Phambili bhuti. Alright, ndicela singene kuye. Yho mamam, eli lalapha ehlotyeni, mandiqale nje kuloo pati, elalapha ehlotyeni line-challenges ezininji. Lifuna ukukhathalelwa kakhulu because ezi zinto zityayo zii-insects. Ezi zinto zenza into yoba libe nemigqobho, libe nezaa nto zimnyama. At times uye uthi ulibone lisiza likhula,
ungaliqondi into yoba ikhona laa nto phaa ngaphakathi le ityayo, ilitye phaa ngaphakathi lingabi nanto. So liyafuna ke ngoku ukutshizwa, ukuspreywa kakhulu eli lalapha. Okay. Yeah, right. Basiphinde sibambe omnye umphulaphuli 072 514 5381. Sinika wena ke mfama elithuba lokuba ngaba uzibuzele loo nto ufuna uzibuzela yona apha kuSethoz. Ukhona ekhaya. Masive ngabradio molo. Nathi mangaye imizamo Brian uyocula loo ngoma. Hayi njani leni ibingezikuthi le yonathi mangayi ayikhona ayizikuthi tu kwaphela. Imizuzu masiyenze bengamashumi 26 phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa intsimbi yesibhozo. Well, omnye umbuzo apha kufacebook ngumcimbi werhorho apha ekhaphetshuini uba ngaba uyabuza lo mfama uba ngaba yintoni anoyisebenzisa ukunqanda iirhorho eziye zibe zikanti zitya ikhaphetshu eli. Sethoz. Ikhaphetshu mkhuluwa kukusebenziswa iCamprin. ICamprin yiyo ospreyayo xa ikhaphetshu linjalo. Likhona ke elinye iyeza eli listrongo kakhulu, lizibulalayo, linuka kakhulu, kuthiwa yimetamidofos. Lilo ke ngoku elinye elesibini ospreya ngalo ikhaphetshu. Right, yeah. Njalo ke mphulaphuli 072 514 5381 072 514 5381. Lapho ke uyawuthi ube kanti udibana nathi khona kulo umcimbi siwuphetheyo. Abazohluli ke amafama amaninzi. Ndiyakhumbula kule veki kupheleyo ebesike sancokola apha, sizincokolela ke ngomcimbi wokutyala. Hlaza wena ungarekhomenda eyiphi? Ungarekhomenda eyiphi? Ngoba abanye bayazibiza ke ngohlobo enizibiza ngalo. Yeyiphi eyona mbewu irayithi ekutyaleni amazambane? Ngoba uyawufumaniseka omnye sithi amazambane wam ndiyawatyala awakabe makhulu tu, asoloko ephume mancinci. Yeyiphi eyona mbewu wena onothi ungayirekhomenda yeyona ilungileyo uba ngaba ungatyala ngayo? Mna ndirekhomenda imondial tatam. Imondial is the only mbewu endithi mna irayithi, because naxa usenza ichips litapile elimnandi elo lirayithi. So ndingathi imondial. Okay. Yeah, alright, iyavakala. Masiphinde sibaleke siye kweli cala, sizawubuya ke mphulaphula eVukani Community Radio sibe kanti siyaphinda siyaqhuba kwakunye nenkqubo. EDignity Tombstones siyazi ukuba ilitye lengcwaba ayilolitye nje, lisisikhumbuzo esingunaphakade kubomi obuphiliweyo ngobuninzi. Yiyo loo nto sikunika inkonzo epheleleyo yokwenza ilitye lengcwaba. Ukhetha wena indlela ofuna ilitye lakho libe ngayo. Uyakwazi nokongeza amazwi, imihla ekhethekileyo okanye imiyalezo oyiva entliziyweni. Yenza indawo yokuphumla ibe yodwa ngobubele, ngentsingiselo ngomthandazo. Amatye ethu enziwe ngeRustenburg granite yokwenyani, aze aqulunqwe ngononophelo njengendlela yokuqinisekisa ukuba isikhumbuzo sakho sohlala sikhona ixesha elide. Masikuncede sakhe isikhumbuzo esithetha nentliziyo yakho. Dignity Tombstones, sihlonipha ubomi, sakha ilifa. Alright, masibuye ke mphulaphula imizuzu ngamashumi 23 sikujongile ke emnxebeni 072 514 5381 072 514 5381. Sonika wena ithuba lokuba ngaba ube kanti uyazibuzela wethu lo mbuzo unawo. Sinika wena ithuba khona ukuze ube kanti le unomdla kudala ufuna uyiqonda ube uyayiqonda. Masiphinde siye apha kumama uTshokela ngathi ubuyile ngapha. Mama uTshokela. So sebenzisa iCamprin okanye iMindofos for ikhaphetshu. Ayikwazi urhoko.
Alright, uphindele besithi mamtshokela okanye beyigqithisa komnye umntu nto nje waphinda wayizisa apha kuthi. Alright ke mamtshokela, siyabulela. Siyaqhuba ke kwakunye noSethos kweli cala lingapha, yena ke usuka phaa ezama ukuphila farming and construction co-op. Nguye ke sincokola naye, simncambazisa injanjoku, sifuna uva ngomcimbi wabo. Andazi ke Sethos, loba umcimbi weyadi okanye ii-hectares eninazo apho for into yokuba ngaba nibe kanti niyalima zonele, lo umhlaba ngumhlaba wenu okanye ngumhlaba enayena unikwa ngurhulumente? Mandiqala apha tatam phambi koba ndiphendule lo mbuzo. Ndilungise la magama phaa kumama. La Alright. magama yiCamprine, Okay. then neMethimidofos. Zizo ngawo la mayeza siwasebenzisayo. Okay. Uphendula lo mbuzo wakho tatam, umhlaba siwunikwe nguchief. Usinikile, sine-title deed yawo umhlaba. Siwunikwe Okay. nguchief. Alright, yeah. Urhulumente, ngoba abantu abanintsi baye bangayazi iminyango abayawuthi bayibe kanti bakhala kuyo, ingakumbi ukufumana inkxaso. Kodwa ke sikholelwa kwinto yokuba ngaba urhulumente makakufumane sowuqhuba, emva koko ke ngokumane uhamba uyonkqonkqoza ufumane. Nina ningathi kuyo yonke le mizamo oko nabe kanti niyayiqala le nto, noko urhulumente uye wayidlala indima yokuba ngaba abe kanti noko uyanincedisa kule nto niyenzayo? Uzothi kangoku. Inkulu kakhulu tatam indima urhulumente athe wayidlala. Liyinyani eli lithi urhulumente makadibane nawe endleleni uqhuba. Urhulumente hayi, andirhaleli noyithetha kakhulu, kodwa likhulu kakhulu ugalelo aye wasinceda ngalo, more especially u-agriculture and zonke ezi sectors zidibene no-agriculture. Usincede kakhulu ooDr Da, I mean zonke basincede kakhulu. Namhlanje siyakwazi uyithatha iprodyusi yethu apha kule ndawo siyilime kuyo siyise kuwe, noba use-Dordrecht, noba kuthiwa useCala, siyakwazi uyithatha siyise through ugovernment oye wasibona uba noko siyazama and siyayifuna le bhizinesi yethu uba mayiphumelele ibheke phambili. Yeah, yeah. Alright, 072 514 5381, 072 514 5381. Ukhona ekhaya mphulaphuli. Sithetha nge-co-op apha, hleze nawe ke ngumntu oneminqweno yokuba ngaba ube kanti une-co-op yakho. Ndiyathemba ke uba ngaba uyancanca injani nje ufumana amava. Eyi, iyababetha abantu ke umcimbi uprodyusa, in fact imarket, ukuze ube kanti iproduct yakho le uyivelisayo inikisa umtsalane kwabo bazoyithenga. Ngoba kaloku awuzuzondithengisela ikhaphetshu nje ndilibonayo nam, mele elo khaphetshu lakho ndilibone uba ngaba linikisa umtsalane. Zintoni oye uzenze wena njengomntu olimileyo loo nto okanye ozondithengisela loo nto, ukuqinisekisa into yokuba ngaba umthengi wakho uzoyonwabela le nto uyithengisayo? Ngoba into ebalulekileyo uba ngaba lo mntu umthengisela le nto ayonwabele. Wenza ntoni, yintoni oyenzayo njengamthengisi? Tatam, wena uba ngabani ungumthengisi ifuna kuqala ube 100% sure ngento yoba zonke ezi zinto bezidingwa likhaphetshu ngelaa xesha belisemhlabeni ikhaphetshu lizifumene. Uba ukuqaphele mos umntana xa ekhula nguwe omfidayo, omtyisayo, omthini, then xa sele emdala uye akhumbule uba kwenziwa njani xa kutheni. So wena funeka ube ngathi uyayifaka ifetalayiza kwenzela into yoba iprodyusi le yakho ikwazi ukuzithengisa yona ungekathethi kakhulu. Because Yeah. at times siye sithi xa sisiya kwezi market, sithi xa sifika kufuneka into yoba uyazi into ozawukwazi uyikhupha apha kuwe emlonyeni, because umntu ukubuza ngezi zinto uziphetheyo uxakwe. Ndikhumbula kwenye igame ndake ndabuzwa kwenye indawo kusithiwa ubomi bespinatshi bungakanani after ndaxakwa ke ngoku because ndandingekayazi, ndandisaqala kwakule nto yofika kwimakethi. Ndaxakwa uba ubomi bespinatshi njani,
but ekugqibeleni ndathi xa ndisuka phaa ndaqonda mandihambe ndiyoyifundisisa ndiyazi, so that next time ndingazubethakala when it comes to imarket. Alright, yeah. I-17 imizuzu phambi kwentsimbi yakhe phaa, intsimbi yethoba. Mindlozi kweli cala lingapha isithi ndihleli nawe msasazi, ezolimo niyasifundisa. Inkosi kakhulu ngale nkqubo, inkosi kakhulu. Mindlozi kweliya icala lingaphaya, siyabulela. Well, ibaluleke kangakanani laa nto yokuba ngaba xa ungumfama, ingakumbi ke usenza ishishini ube kanti uyakwazi uzibandakanya namanye amafama, ungabi ngomntu ozenzela wedwa izinto. Kodwa ke masiqale ngapha simbaba apha emnxebeni. Rayito, molo. Molo bhuti, kunjani? Siyaphila tata, ninjani? Thina kuthi ngilapha eNqobo. Bengicela ubhuti mani umfama andicebise mani apha kwezi hlobo zembewu yekhaphetshu, because mnandi ekuthiwa yi-drumhead manje ezincinci manje zikhona ezizinkulu, andiyazi uba inobayibiza ngoba yintoni. Ngicela nje andincede apha umhlobo wembewu yekhaphetshu. Imbewu yekhaphetshu. Alright, inkosi ke tata, phulaphula ereyitweni. Alright, inkosi kakhulu itsho mphulaphula ngapha eNqobo. Uthi ucela umncede apha kwiimbewu zekhaphetshu uba ngaba yeyiphi right? Eyi, zininzi ke ezimbewu zi-different. Okay. Kukhona i-Green Star, Mm. kukhona i-Conquest, kukhona i-double 301 okanye double 103, into ezilapho. Kube khona i-Optima, kube khona zininzi zinjalo, but elona mna endithi likhulu kakhulu yi-Optima. Eli likhulu kakhulu, eli thengisa lona ungekathethi kakhulu, lilo ke endilaziyo. Nesafaya, nayo isafaya inkulu iyazithengisa. But kuyaxhomekeka ujonga kuqala le ndawo ulima kuyo uba i-frost yayo ingakanani, because ezi ndizibalayo zimbini zibethwa yi-frost. So thina kweli cala lethu ingqele, iqabaka lininji, then kufuneke ke ngoku lime kwezi abendizibalile, i-Conquest ne-Green Star and whatsoever. Right, ya injaqo ke mphulaphula. Siphinde sijonge apha emnxebeni. Molweni ekhaya. Molweni msasazi, kunjani? Siyaphila mama, ninjani? Siphile nam msasazi, thela nomvuzo Ncomanzi apha eRocklands. Hayi, sisinomvuzo, nanku umkhaya wakho. Ndiyamamela umkhaya wam, ndimmamela. Mna ke msasazi akho nto ndifuna uyibuza, qha ndifuna uncoma. Yes. Ngoba le co-op yabo iyakwazi ntoba ngaba xa nisenza ii-occasion ezithile ikwazi unikela ngamagaqanyana ethile wekhaphetshu. Wow. Loo nto ikhoyo bayilimileyo. Yes. Aba ayiexpectanga qha ucash oko bafuna ucash oko. Bayakwazi ukuthi ngona uyocela mhlawumbi usenza loo nto ithile yasekuhlaleni banikele. Badonate. Tata bendifuna uncoma. Alright, enkosi mama, mani siyabulela. Enkosi. Ya, intlekelo nto uba ngaba kungene kanye aba bantu baloo ndawo sithetha ngayo. Inkosi mama phaa eRockland, utsho uba ngaba niyayenza i-plowback, into yokuba ngaba nibuyisa apha ekuhlaleni xa kukho loo nto, nibe kanti niyakwazi uyonceda kuloo mzi lowo. Intle kakhulu ke loo nto, siyayibulela xa nikwaziyo ukuyenza. Bendibuza ke, ibaluleke kangakanani laa nto, ingakumbi kweli xesha sikulo, because uyawufumaniseka uba ngaba indlela obawomkhulu bebelima ngayo ayizufana nendlela yangoku, phantsi ke kwezinto ezikhoyo ngoku, angenelela neteknoloji, yonke loo nto. Ibaluleke kangakanani into yokuba ngaba xa ungumfama ube kanti uyakwazi uzibandakanya namanye amafama khona ukuze nibe kanti niyafuthelana, ninikezana ulwazi ubungalazi wena. Ndifike mna ndiyinto kaMngqongo ndikuxelela uba hayi, kodwa apha bekumele uthi sethoze ngolu hlobo nolu hlobo. Ibaluleke kangakanani loo nto uba ngaba uzixube kwakunye nabanye abantu abakule ndawo ukuyo okanye abenza le nto uyenzayo nawe? Uqala kwam mna ndandingenayo loo nto leyo, ndandingayirhaleli uba ndandizibona ingathi ndingakwazi ukuyenza le nto ndifuna uyenza apha kuthi kwi-co-op. Okay. But ukhona omnye usisi owayephangela apha apha eKomani, waza
ezo-introducer ezinye ii-co-ops apha kuthi. Akafika ezi-introduce ezi co-ops, into yokuqala eyavele yandothusa yile nto yoba bazi aba bantu bathethayo akho nto abangayaziyo, bathetha yonke le nto yabo ye-co-op. Ndathi, ibalulekile ke le nto yoba umntu makadibane nabo amanye amafama kwenzele ulwazi olu lwakhe lukhule. Ndadibana nabo ke ngoku la mafama and into eyavele yandi-interesta yinto yoba we are on the same age. Yes. Benza kakhulu. Ndathi hayi man, nam mandenze le nto aba bantu bayenzayo. Kulapho ke ngoku ndaye ndaqala ndabona utshintsho kwalapha kuthi kwi-co-op as a whole, that okay, le nto yoba simane sidibana nangoku abanye siyancokola kuWhatsApp, sinezo groups sinazo because siya-engeyijana. Omnye xa enaloo problem ayithethe egrupini sikwazi uku-engeyijana sizame ukuyitshintsha. So mna to me yandinceda kakhulu, uba isaqhubekeka indinceda unanamhlanje. Yeah, right. Sive kwaqala. Hello msasazi, mhlawumbi eli libomvu angathini ngalo ikhaphetshu? Buthini ubomi bayo? Phela ubomi ungakanani eli khaphetshu libomvu? Ithini eyekhaphetshu, ispinach, green pepper xa sowuzikhile? Enkosi Mngqongo. Yeah. Alright, ndiyathemba uyibambile le nto ndiyifunda apha Sethosa. Ndibambile Alright. Ntsomi. Okay. Yes. Ikhaphetshu eli libomvu andilazi, Okay. mandithethi into endingayaziyo. Kodwa ispinatshi usikha namhlanje, sizawuphila i-4 days sisefrijini, ne, xa sipha efrijini. Then after la 4 days kulapho siqala khona ukutshintsha ikhala yaso, sitshintshe sibe bu-yellowish, bu-darkish, meaning liphelelwe ke ngoku lixesha, abantu abasenawukwazi ukulitya ikhaphetshu elinjalo. I think i-green pepper it's plus minus 7 because 7 days, because yona mos uyisika uyifake efrijini, yabo, ihlala efrijini, akukho lula uba mayibe ngaphandle. Yeah, it's 7 days yona i-green pepper. Alright. Ikhaphetshu eli leliphi ixesha eli-right ukuyivuna? Ulivuna emva kwexesha elingakanani uqinisekisa uba ngaba hayi ngoku selikhulile njalo nje seligqibile? Akhona amakhaphetshu abala i-3 months, i-3 months full. Akhona amakhaphetshu azawuthi 2.5 months. But sithi ke thina noba lithe 2.5 months sigqibe laa nyanga ibe half, because asifuni ukuthengisa into engagqibelelanga. So ndingathi mna after 3 months time, in 3 months time uyakwazi ukulithengisa ikhaphetshu lakho. Alright, ya injalo majonge apha kuFacebook. Emva koko siza kuyivala ngoba sesishekelwe imizuzu nje eyi-9 sibe kanti siyayiqwela inkqubo. Ndifuna ujonga nje apha kuFacebook abangenileyo sibave into yokuba ngaba bona bebesithini, akukho mbuzo. Hayi njani? Njengoba ngaba akho mbuzo nje ukhoyo kweli icala khona ukuze sibe kanti siyeva kumphulaphuli uthini ngapha. uNtando Kalolo yena sithi molo Mngqongo nondwendwe lakho, ndingumfama nami osakhulayo, ndiyancanca kweli cala lingapha. Right, well ndiyabona uba ngaba akho mibuzo, mandikunike nje imizuzu emibini obunomdla kusemdleni kwakho into yoba ngaba uthi uphuma nje apha ereyidweni ube kanti ukugqithisile, ingakumbi ke kumafama. Emva koko ke sawushiya inombolo zakho oyawuthi apho abo bafuna ukuqhagamshelana nawe babe kanti badibana nawe, siyivale emva koko mntakwethu. Mandikunike nje lo thuba. Enkosi Ntsundu. Okokuqala mandithathe eli thuba ndithi enkosi kurhulumente. Urhulumente wethu ndiyambulela kakhulu because namhlanje usincedile. Ndineetrektara neebhaki, yonke le nto kungenxa yakhe. Ndiyabulela kakhulu kuye. Okwesibini, ndibulela kakhulu kubantu abasixhasayo. Ndiyacela into yoba baqhubekeke besixhasa. Asiyonto ngaphandle kwabo, singaba bantu singabo namhlanje kungenxa yabo.
Okwesithathu ndiyibulele le radio ndikuyo namhlanje because ndaziwa ngoku endaweni ezikude ngenxa yale radio. Ndiyabulela kakhulu. Okokugqibela, mafama, masizameni ukuba united, masizameni ukuthetha into enye, senze le nto siyithethileyo. Impumelelo kulapho siza kuyibona khona. Uba ngaba sibona ubunzima, masingajongini ebunzimeni obu sibubonayo, kodwa masijonge ngapha kobunzima. Impumelelo yethu ingaphaya kobu bunzima sibubonayo. Okokugqibela, mandigqithise lo mbuliso. Ndingabethwa because abantu ndithe ndowuposta uba ndizawuza apha, yeyi bangena bebaninzi besithi ze ndibakhwaza apha ereyidweni. Okokuqala, andinawukwazi ukuphuma ndingakhange ndikhwaze abazali bam aba ndilapha nje kungenxa yabo. Utata utata uFani nomamam umama uFani, ndilapha nje namhlanje kungenxa yabo. Ndirhalela ukuthi ke phaa kubo ndibathanda kakhulu, mabaqhubeke besenza le nto. To everyone ondimameleyo, enkosi kakhulu. iRocklands yonke ndiyibulise ngombuliso omkhulu. Nefemeli le yakwaFani ndiyibulisa ngombuliso omkhulu. uZamkuphila uyafumaneka kwezi numbers ndizazibiza. 073 868 4427, 073 868 4427, ekatata uFani ke leyo. Eyesibini 082 441 8401, le yam ke leyo. 082 441 8401. Then abe nenamba yakhe kaWhatsApp, which is 063 866 738. Kulapho niza kusifumana khona. Ikhona enye inamba usisi wami wandiqumbela apha kuqala, wathi khandiyibize inamba yakhe apha eredweni. It's 071 027. Ndikhangela yona ke le namba iyathanda ulibhidisa. 027 891. Siyabulela kakhulu. Siyabulela kakhulu, masiqhubekeni sichasana. Mandibamba apho mkhulu. Okugqibela mandibulise uAkhona, ukhona omnye umfana oyitshomi yam, ungapha eKapa, uyandibhalela uthi ndikumamele mhlobo wam. Mandimbulise ephaa kulaa Kapa. Enkosi kakhulu. Nkosi Sethos man, siyabulela ngexesha lakho xa simane sikhweba uze khona ukuze sibe kanti sizokwabelana namafama ngezinto yinto. Inkosi, uhambe kakuhle ke bhuti. Cela man. Alright, masimbabe njalo kwela cala ngaphaya. Inkosi ke nakuwe Prafez apho estudio ngokusinceda into yokuba ngaba ube kanti uyamfaka phaa uSethos. Siyayivala ke mphulaphuli sowela ke siye kwisigaba senkqubo samasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani